China, ha China, ha China. Ya Allah bang, suara merdu amat. Dah, iya. Masya Allah. Elah, dah, elah. Oh, Emang di mana bang? Saya mah dulu kan masuk ke dapur. Saya dulu masuk. Ada dapur rekaman ya? Lah bukan. Lah, Lah dapur tetangga saya oh, lah masuk. Iya. Emang ada lakinya masuk dapur orang Lah bang? iya. Lah, nggak boleh begitu bang. Kalau ada lakinya ntar. Kalau mana saya lagi senang banget hati saya nih, Terus Bo. sama itu ya Allah. Iya. Kalau mana lagi senang aja, lagi Dapat bergembira. buntut kali ya? Iya, dapat lotre malam saya digajar. Ya Allah, person tuh happy banget romannya ya. Dapat botol sosro saya dua. Iya, Roman Deh. Seneng banget roman terlihat itu ya, lagi bahagia banget romannya. Lah, emang mau gimana lagi, Po, kita kalau kagak bahagia? Kan yang bahagiain mah kita Roman sendiri. nyanyi Ibe itu ya. Gila. Bila kata bahasa kasarnya nih, beras kagak, ya gas kagak, lu tawa aja udah. Sabar bang, kita tawa aja. Karena nggak tahu kalau kita susah bang. Lakuan, kudu kita sendiri dah Nah, yang happy ini malah dah. jadi seneng banget, happy aja dia. Iya. Kali ya, belum ya bang ya. Ya, padahal mah kagak Masya tahu. Allah. Udah kayak perang beredar, udah kali Iya. di otak kita no mana. Tutup pendaringan, pada nyungsep ya bang, botol, pada nungging. Nguan dah, Iya, ya Allah. pokoknya happy banget. Ya. Pokoknya kalau kita mah kita bawa enjoy ya dah. Bagian dah bang, apa kata orang ya bang? Iya, kita apa mah kata happy ya orang, bang. Yang penting hati kita happy. Bener bang, Iya. sekarang gua happy bang. Biarin aja orang pada ngomong apaan juga Iya, ke bang, kita. gitu ya bang. Ini dia kagak ngasih makan kita. Iya bener Ya. bang, bener. Iya. Bener bang. Kita mah pokoknya hidup mah begini aja dah, udah dah. Nikmatin aja bang Iya. hidup mah bang. Iya, intinya mah pokok kita gak mana ngurusin urusan orang. Iya bener bang, Iya. bener banget itu bang. Lah urusan kita, Bang. urusan kita juga mana banyak banget. Lah ada sebab kalau bang urusannya. Wan, ini kalau kata Indan mah ember kagak kuat nampung udah roman di pala. Banyak ya bang. Iya. Luber itu kata orang-orang Wan luber. dah, ilah loh. Iya. Ah. Iya.